No nii. Pühapäeva hommik. Väike videoseeria kõrvalteema, mida on vaja siis lahti seletada ja puutuda. Ja mille tegemist ma olen väga pikalt edasi lükanud. Aga need kõik asjad on omavahel väga sügavalt seotud. Energiate kanaldamine, elementide kanaldamine, nii-öelda teemonid ehk siis kehadeta hinged, nende taassünd, nii-öelda rekarnatsioon, mis iganes eestikeelne õige vaste on, taassünd, taaskehastamine. Erinevad idamaised filosoofiad ja võitluskunstid ja nende seosed ja siis tervise ja keha ja mõistuse treeningu arengu praktised ja nende juured. Et kas tasub nendega tegeleda, kas tohib nendega tegeleda, kus maalt on nad head, kus maalt mitte, mis on selle juur. Selleks, et üldse nendest asjadest rääkida, on vaja minna veel kaugemale tagasi. Kust tulevad need võitluskunstid, kust tuleb see filosoofia selle taha? Väga paljud võitluskunstid on välja arenenud alalhoiu instinktist, enesekaitsest. Jah, olid rasked ajad, ei olnud sellist nii-öelda struktuurset ühiskonda, nagu meie täna ette kujutame oma kontseptsioonist, oma lähtepositsioonist ja sellest, mis me oleme meedia vahendusel ja oma silmaga külastades erinevaid kohti näinud. 1500–2000 aastat tagasi meile teadaolevate ürikute ja andmete kohaselt oli hoopis teistsugune elu. Palju vägivaldsem, samas kohati palju rahulikum. Aga miks just räägime Aasia siis võitluskunstidest, filosoofiast ja nii-öelda müstitsismist ja hingede kanaldamistest? Miks see üldse oluline on? See on oluline ka Eesti rahva aspektist. Paljud tegelevad nende erinevate treeningutega. Ja miks nad ütlevad, et see on filosoofia? Seepärast nad ei taha öelda, et see on religioon. Vaata, religioon nõuab, tunnistamist, et sul on keegi, kes on su ülem või et nii-öelda liider või vanasti kutsuti neid jumalateks, jumalusteks. Aga enne seda, kui tuli üldse circa 2000 aastat tagasi Hiinasse taoism,
millest hiljem arenes välja see Confucianism või mis iganes ta õige asi on. Confuciuse õpetused. Et Confucius on ju tegelikult siis nii-öelda tuleb ringiga tagasi minna natukene, et Confucius on tegelikult range režiim, siis nagu ülim parimad aspektid nii-öelda võetud taoismist. Seepärast selle asutaja oli endine sõjaväeohvitser juba, kes, legende on erinevaid, aga tema võttis taoismi filosoofia ja pani sellest kokku nagu kõige parema ja kõige nii-öelda moraalselt ja eetiliselt, struktuurselt kõige siis tema silmis kõige paremad aspektid nii-öelda inimkonnast ja ühiskonnast, et kui see on korras, sealt laieneb edasi sinu ümbruskonda, sinu perekonda, sinu majapidamisse, sinu kogukonda, sinu regiooni, sinu rahvale, sinu riigile. Aga Confuciuse algtalad, õpetus läheb taoismi ja nüüd taoismiga on see probleem, et on mitu erinevat koolkonda taoismi, aga enne seda, kui nüüd natukene räägiks sellest taoismist, nii palju kui erinevatel nii-öelda filosoofide ja õpetlaste ja koolkondade praktiseerimistel ja nendel asjadel. Et ütleme kohe nii palju ära, et kellel on see vastuoluline, kellel mitte. New Age ja maausk on põhimõtteliselt taoism. Aga enne seda 2000 aastat, kui oli Hiinas oli taoism, Hiinas oli monoteism. Seepärast, et väidetavalt on üks hästi hea kristlik ministeerium ka, kes levitab sõna Hiinas, üks paar, kes räägivad, kui ma nüüd õigesti häädan, Huangdi, mitte Zhangdi, ehk siis nad räägivad Hiina esimesest keisrist, Hiina esimesest nii-öelda asutajast, tema nimi ja need Hiina siis Hiina glüfid, see, kuidas esimesed Hiina tähed üles kirjutati, igal tähel on oma lugu, oma nimi taga. Et juba see nimi, esimene Hiina imperaator, tema nimi Huangdi oli siis nagu nii-öelda maailma asutaja, looja, on ju, aga Hiina esimene imperaator, tema nimi otse tõlkes, kui vaatad seda piktograafi, on, seal on 8 ja seal on paat. Et nagu Hiina esimene asutaja oli üks Noa poegadest, oli ta Jafet või seepärast, et Noa ise oli ju Ararati mäes, tema sealt nagu väga kaugemale ei läinud, tema jäi tegelikult Türki, aga tema pojad läksid ju igale poole laiali ja väga suure tõenäosusega erinevate ajalooliste üürikute ja folklooride ja legendide järgi üks tema poegadest, olgu see Jafet või kes iganes, või tema pojapoeg, et 1/8, üks sealt Noa paadilt asutas tegelikult Hiina, enne kui siis see sai üle võetud nende teemonite ja igasuguste nende kehadete hingede pärast, seepärast, et Noa uputuse aeg oli
kui kõik need igasugused hübriidid ja kõik need hiiglased ja kõik need asjad nagu ära pühiti, siis need, kes olid need hübriidhinged, kes olid nii langenud inglite siis järeltulijad kui siis maiste inimeste laste järeltulijad, nagu ühine segarass. Nad ei olnud ei taevased ega maised, et peale surma nad ei saanud tagasi minna nii-öelda alglätte juurde, teise ellu. Ja nad jäid rändama siia ja nad hakkasid noalapsi piinama ja kiusama. Book of Jubilees 10. peatükk räägib sellest väga põhjalikult, võrreldes siis Uue Testamendi segmentidega ja Vana Testamendi viidetega sellele. Aga Enohi raamat räägib ka väga palju sellest, mis meie kullakallis katolik kirik on piiblist välja arvanud. Ja ühesõnaga, need siis kehadeta olendid otsivad nii-öelda korporaalset kohta, olgu see siis puu, olgu see siis mingi kivi, olgu see siis mingi loom, olgu see siis mingi inimene, kus nad saaksid ennast kinnitada. Ja nendel on ankruks vaja siis verd, inimverd, seepärast, et hing on veres. Et kellel voolab veri, sellel on ka hing. Ja siis need igasugused nende langenud inglite, nende matmispaigad ja need kohad, või mitte langenud inglite, vaid langenud inglite laste matmispaigad ja kohad, nende peale kasvatati puid, istutati igasuguseid huvitavaid asju, tehti sinna templeid, pandi suured kivid asjad peale, et keegi ei saaks neid üles kaevata või mis iganes. Paljud pandi munkade ja meie kutsume neid midagi muud moodi, aga Aasias kutsuti neid nagu nii-öelda munkadeks. Nii-öelda usutalitajad, kes tegelesid spirituaalse lahinguga, panid neid pitsereid ja asju kinni, panid neid elemente kinni, et nad ei saaks rohkem hävingut ja laastamist külvata. Aga mõningad idioodid ikka oma ahnuses kuulasid neid ussikesi kõrvas ja kaevasid need kohad üles ja murdsid need pitserid, ammutasid oma jõudu. Aga miks ma sellest kõigest räägin? Seepärast, et peale seda, kui siis Hiina nende poolt üle võeti, nagu üle joosti nende teemonite ja asjade poolt, kõik see Aasia folkloor, India, Jaapan ja räägib nendest olenditest asjadest. Ja siis oli hakkasid erinevad filosoofiad levima, aga algselt siis oli selline huvitav mõtteviis ennem kui räägiti loojast või teistmoodi, aga taoism oma juures on nii-öelda looduskummardus või et kõik on orgaaniline ja kõik on iseenesest tulnud ja sa lähed lihtsalt selle vooga kaasa, aga et taoism on nagu filosoofia, seepärast nad ei saa seda religiooniks nimetada, seepärast et taoism oma algses vormis välistab looja kui sellise eksistentsi. Et kõik on orgaaniline ja kõik tekkis iseenesest ja et nii-öelda taoismi siis suhtumine elusse saab olla siis nagu, kuidas öelda, et nende suhtumine elusse on nagu aktsepteeriv ja allaandev, samas õnnelik ja muretu lihtsalt läbi elu kulgemine. Aga siis
tuli see nii-öelda see militaarpool, selle siis nii-öelda rakendajad, nii-öelda selle loodus, et noh, kõik meie elu on loodus, et sa ei lähe kunagi vastu voolu, et sa liigud sellega kaasa, mis on ju, et see Confucius ja see nii-öelda see võim ja see aspekt, religioonne pool tuli välja militaardoktrinist, aga taoismi väga palju nii-öelda praktiseerivad okultism ja nad liiguvad sinna, noh, okultismile väga meeldib taoism, seepärast, et taoism esiteks nad ei aktsepteeri loojat, teda ei ole olemas, kõik on loodus, nende põhieesmärk on eriti okultismil, noh, metafüüsiline pool nagu teooriad looduse ja siis nii-öelda reaalsusloome suhtes. Et nemad on see ürgläte, nemad on see pidepunkt, sidepunkt, kus siis noh, nii-öelda agnostikud, et nende jaoks nagu nad ei suuda aktsepteerida seda, et on olemas keegi, kes on neist kõrgemal või keegi, kes on nagu võimul, et erinevalt nagu Confuciuse õpetusest, et seal on ülema ja alama nagu käsuliin, et noh, militaarkord on tegelikult, et isand ori, et olgu see kuningas, olgu see maadevalitseja, on ju, olgu see kohalik mingisugune ärimees, olgu tema mingi talupojad või talupoja töölised või selle töölise naine või selle nende lapsed, on ju, noh, alati on mingi hierarhialine kord, aga taoismis on, noh, kõik on võrdsed ja midagi ei ole olemas ja et taoismi siis nagu alge läheb nagu sinna, et taoism oli siis nagu enne seda, kui üldse midagi nagu nii-öelda eksisteeris. Enne seda, kui midagi üldse eksisteeris, et enne seda, kui loodi maailm, enne seda siis nii-öelda taoismi algmõte või see ongi see, et nagu, et enne seda, kui loodi maailm, minna tagasi sellesse kõige algsemasse nii-öelda taevasesse meelte staadiumisse enne loomingut. Et sina oled nagu nii-öelda maa ja taeva vaheline side, see antenn. See on ju kõik see, mida räägib meile see maausk ja mida räägib meile New Age ja mida räägib meile põlisrahvad, teatud sektid. Meie oleme siin oma rituaale teinud ja meie oleme siin elanud 100 000 aastaid, kuigi meil ei ole mingisugust kinnitust sellele, lihtsalt juttude põhjal, mida me oleme kuulnud, ei ole ühtegi dokumentatsiooni. Et Eestis oleme siin 10 000 aastat elanud, kui dokumenteeritud jätkusuutlik ajalugu ei ulatu kaugemale kui 6000 aastat. Ja piiblilistel andmetel isegi see peab paika, et vähem kui 6000 aastat on dokumenteeritud ajalugu. Nii, aga miks ma nüüd rääkisin taoismist? Seepärast, et seal on selline huvitav aspekt nagu wuji või wuji on taoismi üks osa. Ja see on siis nagu spirituaalne praksis, mille eesmärk on siis tühjus, mitte miski, noh, enne seda, kui oli looming, et tühjendada oma keha,
oma vaim, oma mõtted ja ühendada ennast kosmosega, olla siis ja maa keskmega, et olla selleks antenniks. Et nende kõige nii-öelda tähtsam nii-öelda see aspekt erinevate filosoofide sõnul on vesi, see, et noh, et enne seda, kui loodi maailm, enne seda, kui loodi see meie keskkond siia looja, meie selle keskkonna siia tõi, oli ju vesi enne seda ja oli ka vesi pärast seda. Keegi ei ole kunagi pööranud tähelepanu sellele, kuidas see vesi tekkis või kuidas looja tekkis või noh, ühesõnaga siin on väga palju asju, et nagu üritada järjest minna tagasi ja tagasi ja tagasi ja tagasi, et ajada inimesed nagu nii lukku. Ja aga miks ma räägin sellest Wudžist? Wudži on üks siis see mõttelaad, et kõige parem, kõige ehedam näide meie lapsepõlvest on raamatud ja multifilmid Karupoeg Puhhist. Karupoeg Puhh oli kõige suurem pohhuist ja taoist ja Wudži praktiseerija, kes üldse olla sai. Mis juhtub, see juhtub, las tuleb, see tuleb, kõik on hea, mitte miski ei ole oluline. Et see on see kõigusoojane, see Laodicea kirik, et need, kes ei ole ei ühel pool ega teisel pool arvamust, et taoismi nii-öelda eesmärk ongi, et sul ei ole kindlat positsiooni, kindlat arusaama, kindlat seisukohta, et täna olen mees, homme olen naine, võib-olla tigu, võib-olla puu, kõik on liikuvuses yin-yang ja vabamüürlastele ja okultismidele ja erinevatele nendele sektidele väga meeldib see idamaine filosoofia ja väga kõrged okultistid, väga kõrged vabamüürlased, keda üritatakse nagu nii-öelda peita peavoolu teadvusest, et ei, me oleme lihtsalt väike vennaskond ja noh, et me ei ole pahad inimesed, aga me üritame ühiskonda suunata ja ajada. Et tegelikult, kui me läheme sealt nüüd natukene edasi, ennem kui me hakkame nende võitluskunstidest ja asjadest üldse rääkima, siis see Confuciuse õpetus ja budism ja kõik need asjad, mis tulid mingi 1,5 kuni 1000 aastat nagu nii-öelda siin Kristuse sündimise raames siia-sinna, kes peale, kes enne, aga et noh, räägitakse siin Krisnadest ja kõigist muudest asjadest ja et näe, Kristus on lihtsalt üks järjekordne päiksejumal, kes on taas sündinud, on ju. Aga kui sa vaatad Kristuse kõike seda, mis piiblis kirjeldab, kuidas tema elutee ja elukäik oli, see ei sarnane mitte ühegi päiksejumalaga taas sündiva selle jumalusega, mida meile siin räägitakse, need Dionüüsused ja Krisnad ja kõik need muud asjad. Et need on täiesti eri asjad, aga vaata, meie nii-öelda süüdistaja on saatanakesel, kes oli inimkonna peale kade, et looja pidas meid kõrgemaks inglitest ja temast. Tema ju istus, mitte tema ei istunud, tema seisis ju looja trooni taga, looja trooni kohal. Ta oli ju kõige ülemdatud olevus kogu ingli hierarhias kuni punktini, kuni looja lõi inimkonna. Ja ta on sellest ajast peale väga tige, et talt võeti see lemmiklapse koht ära. Nii, ja nüüd on ju vaja igasuguseid asju külvata, et mõnitada ja ära pöörata ja väänata siis moraalset koodeksit, aluspõhja, põhimõtteid, asju. Ja taoismis, noh, Hiinas on see nii-öelda ametlik religioon, kuigi siis nii-öelda riiklik taoism ja see, mida inimesed praktiseerivad või taoismi sümpatiseerijad ehk siis New Agerid ehk siis maausulised. Need on erinevad asjad, aga nende juured lähevad ikkagi suht ühte, et
ikkagi ühest küljest, et et mina olen nagu kõige tähtsam, et mina olengi see algläte, mina olengi see Jumal, ma küsingi iseendalt nõu iseenda kõrgemalt vormilt, et ma ei küsi looja või ma ei küsi kuninga või ma ei küsi oma isa või kellegi teise käest nõu. Ma küsin iseenda kõige kõrgemalt spirituaalselt vormilt küsin nõu. Nad on nii kõrgele enda ego tõstnud ja siis ütlevad, et aga see ei ole see, mida me teeme. Aga on ju. Ja nüüd, kuidas siit selle teema arendusega nüüd edasi minna energiate kanaldusse ja elementide kanaldusse. Taoismi üks siis nii-öelda selle filosoofilise poole füüsilisi praksiseid on erinevad võitluskunstid. Tai Chi Chuan või ütleme, on see nii-öelda algupärane nimetus. Aga mida tähendab originaalis see Tai Chi Chuan või Taekwon või mis iganes, taekwondood, kõik need erinevad arendused, mis sellest välja tulevad. Tai Chi Chuan tähendab ülimat nagu ülem, Supreme Ultimate Fist on nagu, kuidas öelda, ülim Ubermenschen, kuradi, kõige võimsam, kõige tugevam, kõige parem nagu, käsi või rusikas või, kõige kõvem mees, saad sa aru. Et nii ta on. Joan on iseenesest, ongi nagu rusikas või boksimine või selle juured lähevad ka tagasi Tiibeti munkadesse, kes ju kanaldasid neid sammuseid kehadeta olendeid. Velakovski kirjutised asjad, kus ta käis Tiibetis, kus ta käis mediteerimas, kus ta käis enda keha ja meeli tühjendamas, sattuda sinna sellesse seisundisse, kus mitte midagi ei tunne, kus mitte midagi ei ole. Ja siis ta hakkas nägema teisest dimensioonist erinevaid olendeid, kes sarnasesid siis naisterahvastele ja ussidele ja kes kutsusid enda juurde ja õpetasid igasuguseid erinevaid siis eliksiire valmistama ja erinevaid praksiseid kasutama, õpetasid, kuidas aborti teha. Need on okultismi juured. Ja ma ei ütle, et kõik võitluskunstid on pahad, aga et sa pead ennast treenima, sa pead enda eest hoolitsema, oma keha, oma füüsise, sama hästi ka oma vaimu eest. Aga kui nüüd minna tagasi näiteks konkreetselt Tai Chi enda juurtesse, siis tema asutaja oli Zhang Feng, kui ma nüüd ei eksi, Zhang San Feng. Ta oli endine valitsuse ohvitser, kõrgohvitser, kes läks pühale taoismi mäele ülesse mediteerima sinna mäe otsa, et kuidas valmistuda ette eluks peale surma. Läks sinna mediteerima, et saada tarkust, kuidas valmistuda ette eluks peale surma. Seepärast tema elufilosoofia oli taoism, kõik on liikuvuses, kõik on voolav, jõgi voolab, vesi on kõige tähtsam selles elemendis, et isegi kivi, suur kivi, kui ta on veel on ees, siis ajapikku vesi uuristab selle kivi läbi
tal ei ole selleks jõudu vaja, tal on lihtsalt volüümi vaja, tal on lihtsalt nii-öelda repetition või siis noh, ütleme nagu jätkusuutlik, korduv, traditsiooniline noh, tegevus. Mõttetu tühi tegevus, aga suure aja hulga jooksul isegi väike tilgakene seda vett lõpuks uuristab selle kivi läbi. No vot. Ja aga kuna tema ei uskunud ei loojasse, ei nii-öelda sellesse aru saama, et üldse midagi siin, noh, mingit sükest struktuuri või korda võiks olla, et kõik on lihtsalt nagu üks rütm, et noh, energia on ja energia liigub ja ühest olekust teise ja aga et huvitav, et kust tulevad need siis nii-öelda mõtted hauatagusele elule või elule peale elu. Et kui mitte millegi vastu ei võidelda, kui mitte midagi ei tehta, kui kõik, mis on mööduv ja lihtsalt nagu sa ei tee midagi. No, mis mõte siis sellel nii-öelda elul peale elu üldse on? Tuleb, mis tuleb, noh, mis sa sellepärast mediteerid või otsid seda. Aga ta läks sinna Püha Tao mäe otsa ja jäi mediteerima ja legendi järgi ta nägi unes, kuidas kurg ja uss nagu noh, poksisid või tantsisid, nii-öelda võitlesid. Iga kord, kui uss ründas, üritas kurge salvata. Kurg liigutas ennast väga graatsiliselt ja väga aeglaselt, aga samas väga spetsiifiliselt tagasi. Iga kord ussil eest ära. Iga kord, kui kurg üritas ussi rünnata, uss tegi sama. Ja see tants kestis päris pikka aega. Ja kui ta tuli nüüd lõpuks sealt sellest meditatsiooniseisundist välja ja mõtles selle üle, mida ta selles ülendatud vaimses seisundis nägi. Ja ta hakkas imiteerima neid liigutusi, mida tegi see kurg, mida tegi see uss. Ja ta kujundas endale välja rutiini. Selle rutiini eesmärk oli valmistada end ette eluks peale surma. Ja see õpetas liigutama ta oma energiat, oma keha energiat, seda nii-öelda hi-chi, seepärast, et noh, nimi isegi chi, eluenergia kanaldus, liikumine, manipuleerimine. Sügavad hingamised, hapniku vaesus, hapniku üleküllastus, mediteeriva alternatiivse meeleseisundi saavutuseks. Noh, mis viib meid ka joogasse. Ükski täiemõistuslik jooga nii-öelda meister ei tule sulle ütlema, et jooga on lihtsalt venitusharjutused. Nad ütlevad sulle kohe ära. See on meditatsioon, see on kontakti saamine oma jumalatega, oma ülematega, oma ascended mastersitega, nagu üles tõusnud isandatega, et kus kohast nad tõusevad. Ja miks ma nüüd räägin siis sellest nii-öelda erinevatest nendest võitluskunstidest, seepärast, et kung fuud ja kõik need asjad arenesid ka väga paljudest nendest asjadest välja. Aga ennem kui nagu seda teemat edasi võtta, et noh, kõik ei ole nagu üdini halb, aga samas, mis on selle praksise nagu esialgne mõte oli
oli ju, kuidas elada peale surma. Kuidas surra. Aga kui heebrelased tulid ju Egiptusest välja ja olid seal kõrbes, looja tõi nad välja, siis see viimane generatsioon, enne seda, kui nad Kaanani maale läksid, kui Joshua ja Kaaleb hakkasid neid treenima, saatsid spioonid maad kuulama ja vaatama, oi, seal on siuksed hiiglased, pikad, kolakad, nagu seedripuud. Ma pidevalt ajan oma nendes vestlustes ja ütlustes sassi 2 asja. Ingliskeelne keskkond kasutab väga palju seda impeeriali või seda tollimõõdustikku, aga meil on ju meetrisüsteem, et ma pidevalt ajan sassi, olgu see 150 meetrit, aga see on 150 jalga näiteks on ju, et noh, aga samas ajalooliselt on dokumenteeritud Siberi hiidsekoiad olid 250 meetrit. Kanadas olid isegi 400 meetrised. Puukännu ümbermõõt oli, kohati oli 20 meetrit või. No, see selleks. Aga mis see siia puutub? Kui vaatad Hiina algseid neid võitluskunste ja nende režiimi, nende harjutusi, nende hüppeid, nende piskeid, nende jalalööke, kõik olid suunatud 90% ülesse, mitte selleks, et lihtsalt vastasele kuradi vastu kukalt anda. Aga nad ju hüppasid kõrgele ülesse, nii kõrgele, kui nad said. No olgu, hiinlased olid natukene lühemad ka. Toidud ja muud asjad, geneetilised eripärad, keskkonnalised eripärad. Aga kõik nende odade ja piikide ja mõõkade tõuked, visked, löögid, kõik olid suunatud ülesse. Ja kui sa võtad nüüd selle 7,5 kuni 12 meetrise selle hiiglase võrdluseks on ju, selle 1,60 m või maksimum 2 meetrise, noh 1,90 m on ju, selle inimese suhtes, siis kõige parem asi, mis sa suudad sellele hiiglasele teha, on munadesse virutada. Et see on ka kõige valusam koht, millega ükskõik missugune mees maha tuua. Et kung fuud ja karateed ja nende asjade algupärane siis eesmärk oli ju enesekaitse, oli võõrvallutajate mahavõtmine, endast võimsama, suurema, tugevama mahavõtmine. Loomulikult sul oli vaja ka oma energiat hoida ja varuda ja selleks võhma treenida. Siit tulevad ka erinevad hingamisharjutused, mis on väga tähtsad. Karastamine, külma ja kuuma vee vahelduvad need dušid näiteks, paljud teevad seda rituaali, et näiteks hommikul esimese asjana lasevad mingi paar minutit jääkülma vett duši all ja siis sellele peale lasevad keeva vett on ju, noh see maksimum, mis kraanist tuleb. Et teevad seda karastust endale. Noh, ja siis kes teevad veel erinevaid venitusi ja noh, tõsteid, käivad jooksmas, olgu see hommikul või õhtul, et noh, hommikul teevad siis seda karastust ja venitusi, õhtul käivad jooksmas. Teevad nagu koormustrenni. See kõik on ju tervisele väga kasulik. Ma üldsegi ei ütle seda, et seda ei tohiks teha. Aga kui nüüd minna tagasi nendesse praksistesse, mida hakati viljelema nende erinevate Tai Chi Chuani erinevate koolkondade ja klassidega, et kui su eesmärk on tühjendada, ükskõik missuguse praksise eesmärk on sind tühjendada sinu kehast, et kui sa ennast viid oma kehast ära, siis
keegi peab ju sinna asemele tulema. Need samused kehadeta olendid, need samused disembodied spirits, kes otsivad kohta, kuhu tulla. Ja neid puuke on küll ja veel, kes sinuga elu jooksul kaasa haakuvad, kui sa ei ole valvas ja kui sa lähed igasuguse huvitava asjaga kaasa. Seepärast erinevad taoismi templid ja sektid, mis on väga laialdaselt levinud, nad isegi oma templites õpetavad siis alkeemiat, metafüüsikat, eliksiire tegema igasuguseid nii-öelda igavese elujooke ja noh, on ka erinevad ürdiravimid, Hiina meditsiin, Hiina looduslik ravitsemine. Ütleme niimoodi, et see on kõige kõrgemal tasemel. Ükski lääne kemikaalidest, tablettidest ja nendest süstidest ja vedelikest pask ei tule ligi lähedalegi sellele toimele, mis on puhtad looduslikud essentsid ja siis need pressitud taimede mahlad, igasugused asjad ette valmistatud, külmpressitud, mitte läbi keedetud, mitte tapetud 99% nende toimest. Olgu see vutimunade õli või mis iganes. Grill oil peaks selle nimi olema või olgu see tumeerik, on ju, ingveri juured. Mina võtan igapäevaselt pool kogust sellest, mis on ette nähtud. C-vitamiin, ühesõnaga kapslid, külmpressitud kapslid. C-vitamiin, D-vitamiin, tsink, kaltsium, magneesium, ühend. Et erinevaid neid komponente on vaja, seepärast, et keha üksinda tsinki vastu ei võta. Olgu see tableti kujul või ükskõik mille kujul. Selleks, et su organism oleks võimeline omandama neid vajalikke raude ja vajalikke neid mineraale, on vaja lüliühendeid. Ja ma olen väga sügavalt uurinud seda konkreetset toodet, mida ma tarvitan. Isegi paar korda tollis on mu pakid lahti võetud ja on kiri juurde pandud. Avasime politsei ja piirivalve järelevalve all teie pakid. Teie pakk ei ole avatud. Vaatasime lihtsalt, mis teil seal pakis on. Konteinereid ei olnud avatud. Et mingid klõbisemised, mingid tabletid käivad, et kas käib mingi narkokuradi vedu või. Jah, lõõbitakse, tehakse nalja küll, aga kui ühelt maalt sul on saapad ukse taga, siis enam nagu niimoodi ei ülbitseta ja ei lõõbita. Aga see selleks. Ühesõnaga, elementide kanaldamise juurde nüüd kõige selle lõpu juures. Seepärast, et näiteks nende erinevate Tai Chi Chuani on 13 erinevat siis nagu kehahoiakut või positsiooni, baas siis nagu posture, kehahoiakut, hoidu. Et 5 nendest on elemendid, siis nii-öelda need looduselemendid, et tuli, vesi, puu, maa ja metall. Aga erinevad koolkonnad, erinevad okultismi nii-öelda õpetused asendavad puu õhuga või hingega. Et seepärast, et puu on orgaaniline nii-öelda elav asi, et puu võib olla nii surnud kui elav.
noh, õhk on samamoodi, et õhk on nagu eeter või noh, hing, spirit, ruah. Ja siis noh, kuidas siis võetakse need erinevad 13 positsiooni, mis on siis selle Tai Chi nii-öelda liigutuse see eesmärk, mida sa teed. Ja kusjuures kogu see filosoofia on, et võimalikult vähe teha nagu, mida vähem sa sinna seda energiat sisse paned, mida vähem sa nagu sunnid ennast seda tegema, et noh, mida noh, tegelikult filosoofilisest aspektist, mitte lihtsalt need liigutused ja õpetused, mida erinevad noh, meistrid nagu õpetavad, et noh, et näe, nüüd liiguta seda tee. Aga et mida noh, põhimõtteliselt loium sa oled seda ja hingamismeetodeid, neid praktiseid kasutad, seda kiiremini oled sa võimeline viima enda vaimu siis alternatiivsesse staadiumisse. Noh, ja sealt ongi, et nagu need elementide kanaldused, kui sa võtad siis nagu nii-öelda need erinevad siis need, olgu need siis hinged või asjad, kes nendega kaasas on, nende õpetustega kaasas on. Seepärast inimesed räägivad kogemustest, et kui nad teevad teatud koolkonna, teatud õpetuse rutiine ja asju ja kui nad saavad sinna mantrasse niimoodi sisse, et nende silme eest lihtsalt läheb tühjaks, et nad teevad seda noh, space repetition nagu noh, selles mõttes, et noh, kordamine on tarkuse ema, on ju. Et kui nad teevad seda, siis nagu mingi teine energia või mingi teine olemus või mingisugune asi võtab su keha üle ja noh, hakkab iseenesest noh, liikuma, tegema niimoodi, et sa ei pea mitte midagi tegema. Keegi teine võtab su keha üle. Noh, selle taoismi ja nende hingamise ja nende asjade erinevad aspektid okultismis ka räägivad, kuna sellel piiblilistel aegadel, Vana-testamendi ajal ja Uue testamendi ajal oli neid igasuguseid hübriide oli veel ikka päris palju ringi. Ja ka see idamaine filosoofia, Aleksandri vallutused ja kui ta käis Indias ja Hiinas, ka nemad nägid neid olendeid ja neid inimesi moondumas siis inimesest loomaks ja või mõneks linnuks. Ja see on ju selle yin-yangi nagu nii-öelda üks selline väga vaeluv aspekt, et noh, et ma olen kas kuu või päike või öö või päev või mees või naine või pehme või kõva või noh, sisemine või välimine mina, mis iganes. Et noh, kõik see on moonduv, et sa oled voolav ja sujuv nagu vesi, et sa ei ole kunagi üks kindel asi, et noh, et oled nagu pajutuules, õõtsub siiapoole, sinnapoole, nii kui ta silmaga on, et lihtsalt, et mida pehmem ja paindlikum ja mida vastuvõtlikum sa kõigele sellele jamale oled, seda vähem sind puudutatakse ja seda kauem sa lihtsalt vegeteerid ja eksisteerid. Ja ongi see, et noh, erinevad need siis seepärast, et kui oled tähele pannud, meie ilm on väga kohati kaootiline ja huvitav. Ja vahest ta teatud situatsioonides, mitte laialdaselt, aga lokaalselt, noh, väga kontsentreeritud piirkondades. Ilm käitub sinu soovide või tahtmiste või ootuste korral või nii-öelda korrale vastavalt. Noh, võta sa kinni omal ajal.
no, siis, kui ema veel tegeles ka nende asjadega, igasuguste nende taarokaartidega ja pendlitega ja peeglitega ja nii-öelda selle bioenergeetika ja selle musta ravitsemise, noh, musta maagiaga või nii-öelda valge maagiaga, kuidas, kes iganes seda nimetab, aga ikkagi, et kui oli meil siin see loomapidamise aeg ja mina väike olin ja isegi enne seda, kui mind veel ei olnud, et oli see nõukaaeg, oli see heinategu oli ja tavaliselt kippus enne jaanipäeva ikka korralikult sadama hakkama ja oli oma koduloomad, olid oma heinad, olid siis nii-öelda mõisaheinad või siis selle sovhoosi heinad. Ja siis see sovhoosi pealik mitu korda ütles emale, et naeris seal töömeestel, et vaadake, et see naine oma viimast heinarõuku sisse ei vii. Seepärast iga kord, kui tema oma viimase heinarõugu saab sisse, hakkab vihma sadama ja meil on veel pool põldu koristamata. Et kas või viimase minutini hoiate jõuga seda heinarõuku seal põllu peal kinni, et me saaksime sovhoosi heinad koristatud ja siis ta võib oma heinad kodus ära viia. Huvitav võrdlus, aga see toimus aastaid. Aastaid oli niimoodi. Või näiteks mul on YouTube'is mul ei ole oma konto alla see salvestatud, aga mul on üks spetsiifiline nimekiri, lugude nimekiri. Head lood on, hästi head lood on, hästi palju sügavat mitmetähenduslikku nagu sõnumit on nendes lauludes, mitte ainult, et muusika oleks minu jaoks hea, aga ka see sõnum. Ja kui sa tead seda folkloori ja seda mütoloogiat, mille see seriaal see oli, see rääkis ka nendest erinevatest hübriididest ja nii-öelda maagilisest maailmast. Siis, kui ma veel selle New Age'i ja selle taoismi filosoofiates ekslesin. Aga miks ma sellest muusika nimekirjast räägin? Aeg-ajalt kuulan seda, head laulud, teed tööd või midagi, mõtled. Ja iga kord, kui ma panen selle muusika nimekirja peale, seal on mingi 70-80 lugu, mingi 9 hooaja, siis algus- ja lõpu muusikad. Ja ühtest muud vahepeal juurde action'i oma. Ja iga kord, kui ma panen selle muusika nimekirja peale, ta võid stopperi käima panna 2-3 tunni jooksul selgest taevast lihtsalt läheb pilviseks ja hakkab vihma sadama. Tore on, tahad head muusikat kuulata, sul on mingi töö on pooleli, valmistad mingit vundamenti ette või mis iganes teed seal, katust või sõrestikku või mina tegutsen ehitussektoris. Ja möllad seal ja paned oma selle muusika nimekirja peale ja jõuad kuskil poole peale seal selles nimekirjas ja vaatad, taevas lihtsalt tõmbab ja tõmbab ja tõmbab. Ja enam-vähem enne lõppu, kui see viimase 2/3 peal, kui seal nende lugude juures oled, siis lihtsalt hakkab vihma sadama. Praktiliselt ütleme niimoodi, et 95% kordadest, kui ma olen seda muusikakollektsiooni kuulanud. Ma ei tea, mis seos sellel on, aga need ka sõnumid ja lood ja need asjad, mis seal on, need on väga nii-öelda sügavamõttelised ja väga rasked teemad. Kui sa
tead seda konteksti väljaspool seda siis nii-öelda välja mõeldud mütoloogiat, seda seriaali, mis nii-öelda väga paljuski põhineb erinevatel müütidel, legendidel, folklooridel, meile teadaoleval ajalool sellest müstilisest maailmast. Ja vaata ongi, et ma olen siin väga paljudest muudest asjadest selles esimeses nii-öelda selles seletuses hästi pikalt rääkinud. Nendest seostest. Et noh, et inimesed moonduvad ka loomadeks ja niimoodi edasi. Aga võtame tagasi kas või meie Eesti oma ajaloo ja folkloori. Nüüd siin mõned aastad tagasi, minu jaoks on see viimased aastad on juba niimoodi, et üheks sulandunud, et ma isegi ei erista enam, mis siin toimub. Nagu mina oleks nagu ajas seisma jäänud, mingi 10 aastat on lihtsalt nagu mööda läinud, nagu wow. Alles oli, kui ma sealt sellest süsteemist välja tulin. Ja täna on juba selleks 10 aastat praktiliselt möödas. Aga meie oma ajalugu on ju täis unte, libaunte, erinevad telelavastused, erinevad filmid, erinevad raamatud, erinevad rahvajutud, folkloorid. Väga paljudes teistes maades räägib ka nendest nii-öelda libauntidest ja nendest morfimistest. Ja nüüd, kuidas see seondub nagu tagasi nende erinevate praksiste ja asjadega. Et see üks aspekt või üks asi, mille pärast esmakordselt üldse paljud hakkavad tegelema nende praktiseerimistega, nende rutiinide ja asjadega. Inimesed tahavad endale tõestada või ümber lükata seda, et see asi on võimalik. Mis see eestikeelne õige vaste siis on? Nii-öelda astraalprojektsioon, see on ka eestistatud ingliskeelne sõna. Astral projection. Lucid dreaming on näiteks on spetsiifiline termin. Okultism ja tehnokraatiline militaarvägi, tehnokraatia, selle juurde ma pean tagasi tulema, seepärast, et tehnokraatia on tegelikult, tehnokraatia on see tumedam pool Confuciuse õpetusest, kuidas hierarhialiselt kogu maailm pannakse paika, sinu emotsioonidel, sinu mõtetel, sinu olemusel ei ole mingit tähtsust, seepärast sinu eesmärk on olla ühiskonna hüvaks, olla suurema eesmärgi hüvaks, teha absoluutselt kõik selleks, et see suurem eesmärk saavutataks. Vahet ei ole, mida sina arvad või tunned. Ja sinu vajadused ei lähe tehnokraatilisel diktatuuril üldse kordagi. Kui sa ei saa oma rolliga hakkama, siis sind vahetatakse välja. Sind lihtsalt kõrvaldatakse ühel või teisel moel. Ja siis meie kuulsad suunamudijad, neile meeldib võtta saadetesse igasuguseid neid energiate spetsialiste, olgu nad tuumafüüsikaga, olgu nad elektrienergiaga väga, väga kõrgelt haritud, väga selles mõttes targad inimesed. Ma ei ütle, et nad on rumalad. Aga kui nad avasüli ütlevad välja, et nad tegelevad taevaste kehade jälgimistega, loevad omale taarokaarte, vaatavad seal oma neid sodiaake ja neid taevaseid maju, teevad oma plaane nende õpetuste asjade järgi ja siis ütlevad, et aga me jälgime Jumalat ja oleme Jumala õpetuses ja looja õpetuses. Aga kui sa tegeled kõigi nende asjadega, mis on risti vastuolus sellele, mida piibel õpetab, nagu
mul tekib küsimus, mis jumalast sa räägid ja kui sa veel ütled ka, et sa oled veel tehnokraat. Kui see tehnokraadi oma ametliku definitsiooni, kes ennast esimesteks tehnokraatideks üldse kutsusid, kui sa selle definitsiooni üles loed ja siis, kui sa kuulad neid inimesi, neid Rooma klubi liikmeid ja neid asju ja kui nad ütlevad, oi, me ei tea, mis algses Rooma klubis toimus, meie oleme Eesti Rooma klubi liikmed ja meie eesmärk on, et kõik oleks hästi ja siin saaks hakkama ja meie nende filosoofiatest ja asjadest ei tea. Sa ei ole mingisugune Rooma klubi liige, kui sa ei ole nende asjadega kursis, nende plaanidega, nende oma strateegiliste, nende arenduste ja mõttevälgatuste ja nende sõjaplaanidega. Et nagu poisid, millest te räägite. Aga ühesõnaga lihtsalt seda informatsiooni ja neid seoseid ja neid asju on nii palju, et see jutt võib täiesti segaseks minna nendele inimestele, kes ei ole nende teemadega kokku puutnud, kes ei ole selles üles kasvanud. Et see lucid dreaming ja kõik see asi, astraalprojektsioon, sõjaväed kasutavad, erinevad luureagentuurid kasutavad okultismi preestrinnasi ja preestreid ja kahjuks NATO. Igale poole, kuhu NATO väed sisse lähevad, 1,5-2 kuuse viitsütikuga suguhaiguste registreerimised ja abortide registreerimised lähevad ülesse. Väga palju NATO vägesi kasutataksegi psühholoogilise terrori pidamiseks, sõjapidamiseks, psüühilise sõjapidamiseks nendes piirkondades, kus tahetakse see piirkond üle võtta, olgu see siis maavarade pärast, olgu see siis muude ressursside pärast ja kasutatakse okultismi preestrinnasi, nõidasi ja neid New Agereid ja maage. Seepärast, et kui sa oled see, miks ma nüüd nagu nendest räägin, nendest asjadest räägin ja nendest morfimistest ja kõigest nendest nagu muundustest ja nendest lucid dreamingutest. Lucid dreaming on nagu, ongi see, et sa oled võimeline oma kehast selle astraalprojektsiooniga, oled võimeline oma kehast välja minema, ringi kondama. Spioonid kasutasid seda vahendina, et teine positsioon üle võtta. Kutsuti sinna, palgati need preestrinnad. Eri väljasaadet seal võeti militaarüksusega kaasa, kes siis tegid oma rituaalid. Seepärast, et taoismi nii-öelda need tao suured liidrid, neid kutsutakse maagideks. Seepärast, et nemad on jõudnud oma selles treeningus nii kõrgele ja kaugele selles õpetuses, et see, mida meile räägitakse ninnu-nännu filosoofiana, sellel on palju tumedam külg, mida kasutatakse militaar siis nii-öelda eesmärkidel territoriaalse ja võimu alapiirkonna laiendamiseks. Ja siis need sammused, need maagid ja need sammused preestrinnad oma nende eliksiiride ja asjadega lähevad sinna alternatiivsesse meeleseisundisse, lähevad oma kehast välja, vaatavad selle vastase positsiooni ära ja tulevad tagasi ja ütlevad kindralitele, ütlevad nendele üksuste ülematele, siis tuleb see käsk tuleb liini pidi alla, ütlevad, kus on, kes on positsioonil, kui mitu inimest. Olgu täna meil on droonid ja täna meil on elektrooniline sõjapidamine. Kõik need asjad on tehislikud ja kõiki neid asju annab piirata ja kõiki neid asju annab vasturünnet, vastuluuret teha, summutada, maha võtta, tühistada need sagedused ja need kanalid, et neid droone ei saa kasutada. Aga mida ei suudeta nii naljalt blokeerida?
on see kehavälised kogemused ja meditatsiooni kõrgendatud meeleseisundis alternatiiv nii-öelda keskkonnas, hingede maailmas, näha, mis su ümberringi toimub. Ja kui nendel nõidadel ja nendel maagidel, nendel sortsidel lastakse teha kõike seda, mis nad teevad, selleks, et need asjad üldse toimiksid, neil on vaja teha vereohverdus. Ja vereohverdust sa saad teha, millest kõige parema tulemuse saab, on süütu lapse veri. Selleks on eraldi inimesed, kes on isegi sihilikult, nad lasevad ennast rasedaks teha, kes on selle rituaalse, seksuaalse, rituaalse satanistliku ahistuse poolt erinevates nendes siis kohtades üles kasvanud, kes sihilikult lasevad ennast rasestada selleks, et teha aborti, selleks, et vahetult enne seda, kui see laps sünnib, et tehakse aborti, maag tuleb sinna kohale sellele abordile, sellepärast on ka keelatud abordikeskuste juures palvetada, on üritatud teha igasuguseid seadusi, et see rikub nende aborditegijate õigusi. Seepärast, et ühelt maalt maagid said aru, et miks abordid ebaõnnestusid, miks need lapsed ikkagi sündisid. Ja nad panid tähele, et iga kord, kui need abordid ebaõnnestusid, inimesed palvetasid seal sammusel selle maja vastas teisel pool tänavat. Inimesed palvetasid ja palusid nende laste hingede pärast. Ja nüüd ongi, et selle ohverdatud lapse verega tehakse see rituaal ära ja selleks kutsutaksegi need maagid ja igasugused asjad, need suured kurud kohale. Seda kõike tehakse ainult puhtast egost. Ühesõnaga, on asju, mida ma ei suuda sõnadesse panna, seepärast ma ei oska seletada ja ma ei taha seletada, kuidas neid energiaid ja neid olendeid kanaldatakse. Ma olen rääkinud, kuidas jõutakse erinevate praksistega sinna maale, et seda teha. Aga ma ei taha õpetada inimesi neid energiaid ja neid olendeid kanaldama, et mõni lolli peaga hakkab seda proovima. Mul on omal väga halvad kogemused, mälestused, kui ma ise omast lollusest nende asjadega, nende kanaldamistega tegelesin. Aga tollel hetkel ma ei teadnud, et nende asjade juured viivad tagasi laste mõrvadeni, laste tapmisteni, laste abortideni, nende NATO sõdurite poolt, nende noorte tüdrukute ja laste, tüdrukute ja poiste vägistamisteni. Kui teatud ajal inimesed kaovad, lapsed kaovad, see on see okultismi kalender, mis jumalusele, mis rituaalid, kes on ohvrid. Ja kui sa kõrvutad selle maarahva kalendriga, mingisugused loitsud, mingisugused leidopäevad, mingisugused mis iganes, Kadri ja Mardi päevad, grupp mingeid ennast jube tähtsaks pidavaid tatlapakaid tuleb sulle ukse taha, kes on ennast tontideks maskeerinud ja ütlevad, et anna meile varandus või sinuga juhtub midagi. Mis traditsiooni ja mis kombeid siin õpetatakse? Põlisrahvad
meie deklareerimine, meie olemine. Jah, kõigile meeldib see põlisrahva deklaratsioon, ÜRO selle põlisrahva deklaratsioon, aga selleks, et see põlisrahva deklaratsioon aktsepteeritaks, lugege läbi artikkel number 34 ja kõik see, mis sellele eelneb. ÜRO Ühinenud Rahvaste Organisatsiooni deklaratsioon, see hierarhia, see tehnokraatiline diktatuur, kuidas on ÜRO üles ehitatud, mis on selle alustalad, Operation Northwood, kuidas üritati see Ameerikasse sisse tuua. Presidendid keeldusid nende asjade rakendamisest Ameerikas. CIA koksas Kennedy maha siukse asja pärast. Raport, Raudmäe raport või Report from the Iron Mountain 1964, kui ma ei eksi. Otsige see üles, kuulake kas või see audio, see 2,5-tunnine, see audio ära kokkuvõte. Seda raamatut saab täna Amazonis ja eBayst osta täiesti vabalt või Silent Weapon või Protocol for Silent Weapon Wars või Silent Weapon for Quiet Wars oli selline protokoll oli, kus räägib, kuidas on sihilikult üles ehitatud siis selle sammuse juurtega sõjavägi ja laste ohverduse peale. Ja kogu see treening ja kogu see asi. Lihtsalt ärge uskuge ühtegi sõna, mis ma rääkinud olen selle video jooksul. Kui siiamaani keegi mind hulluks pole pidanud, siis nüüd teil on viimane võimalus nagu tõsiselt seda kaaluda. Aga see, mida ma räägin nendest teadmistest, mis mul on ja nendest kogemustest, mis ma olen ise ka pidanud oma eluteel läbi kogema. Seepärast on asju, millest ma lollusi, mida ma olen teinud, millest ma lihtsalt ei taha rääkida. Seepärast, et ütleme niimoodi, et igal ühel on oma minevik ja asjad, mille üle nad ei ole just kõige uhked. Aga alati on võimalus, kellel on tõesti tahe. Ühesõnaga, palju on teha ja see on alles algus.